Sa pamayokan mga bareta, bados asin duwang persona gadan sa magkasuway na diskwido sa Albay asin Camarines Sur. Duwang persona irido naman sa magkasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Camarines Norte. Harong sa Santo Domingo Albay, nasulo. Asin, mga produkto kan mga saradit na negosyante sa Bicol, tampok sa selebrasyon kang National MSME Week. Maray na hapon, Biyernes, Hulyo 14, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadahuman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Bados na dadaraong kuta sa ospital, gadan kan makabangga sa kudal ang piglulunadang jeep sa Camarines Sur. Duwang iba pa gadan man sa magkasway na aksidente sa Albay. Detalye sa report ni May Arango. Ipigdalagan ko ta sa ospital, huli ta umakiuna ang 42 anyos na si Emelinda Bayubay kan Barangay Fundado si Ruma, Camarines Sur. Alagad sa daipiglalauman na pangyayari, nauli sa trahedya ang kuta na pangangaki kaini. Kan nakaaging Martes kaya, kan mawaran ng preno ang piglulunadang kaining jeep sa tinampong sakop kang Caligra Hills parehong banwaan. Sigun kay Police Captain Mark Anthony Cledera, officer in charge kan si Ruma MPS, pasiring kuta na ang biktima sa ospital. Alagad na waran ning kontrol ang driver kan jeep sa pababang porsyon kan nasabing dalan. Rason nga ni magduro diretso iniasin makabangga sa konkretong kudaling sarong pampublikong eskwelahan sa lugar. May history po digdi na kung saan may nagkapirapan po nagadan. Iyo man po ang direksyon katong sa indang linunada na jeep. Mga pirang taon na po ito. Pero ito po pareho din halos nawaraan din ning prino. Kung sa ining portion na ining sarong kalabaan ng kantinampo di pababa sa poblasyon kan si Roma, pababa siya. Kaya downslope siyang portion. Siguro dumampo sa part pa lang kang na to, agihan. Nagkakaigwa na po siguro ng problema ang driver kaya nagkakausap ng aksidente. Dead on arrival si Bayubay, mantang irido sa insidente ang driver kan jeep na si Ronnie Celsonias Ikaw. 25 anyos asin ang sarong 14 anyos na lalaki na parehong kapamilya man sana ni Bayubay. Patanid na lang po pagirumdom sa mga nagmamaniho, maging pribado asin publikong mga driver na nagmamaniho ng mga sasakyan. Always pasiguro ta po na ang satuyang gagamito na lunadan safe. Okay ang brake, magayon ang under kang makina, ang gabus na so sa PNP po igong inaapod na blow bagets. Iyo po ito ang acronym kang gabus na dapat i-check. So dapat po maging okay ito gabus para maging safe po ang satuyang pagbagbiyahe kang satuyang lunadan. Sa presente nakapatente na sa saindang residensya ang bangkay kan biktima. Mantang nagpaparahay naman ang mga nairido. Mientras tanto, duwaman ang gadan sa nangyaring aksidente alas 12 nin maagahon kasubago sa Barangay Ilaur Sur, Uwas, Albay. Imbuelto ang sarong bus asin SUV. Sa inisyal na impormasyon, nag-overtake ang bus sa sarong truck na nagresulta sa pagkakaokupar kaini sa linya kang SUV. Gadan sa pangyayari ang driver kang SUV na si Nicolas Colon Salcedo asin ang lunad kaining si Franklin Sarte. Parehong residente kan Barangay Sentro Occidental, Pulangi, Albay. Dangan ang sarupan lunad na si Cristel Vardivia Verga na nagsapo nin minor injuries. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Residensya sa Santo Domingo Albay, nasulo. Uyang report. Sulamenting mga pananom na masitas, asin atama na hayop na sana ang nawalat sa 59 anyos sa si Domingo Balya, kan Purok 5 Barangay San Fernando, Santo Domingo Albay. Alas 3 kaya kasudmang hapon, kan masulo ang sendang pagsadiring residensya, na posibleng ang napasiparakan sa iyang esposa na may sinding kandila sa altar ang naging kausa. Sabi niya, maparos-paros kasudma, na baka naging rason nga ni matumba ang kandila, asin makadukot sa kortina. Naghali ako di aga. Kaya kung naman naaraman ko, kasi nag-apod sa kuya, sa pamangking ko. Tapos iyon na ito na nasulo da dito sa harong may. Kaya nag-uli naman ako. Tapos pag-abot ko nga ni arog na kain. Dahil naman may isisib, kaya nag-abot mo na ako.
Paipig ano kasi ito, yung dahil pa paano na ano baga sa di man sa likod kang simbahan sa patio duman kasi ilalagak po siya duman. Kaya piga padukotan ng kandila kasi katatapos lang po ng 30 days. Apwera sa nasulong appliances, saro pa sa pigkakahinayangan kan mag-agom, ang mga nasulo man na pigtipon nindang kwarta, na pigtagama ko ta ninda bilang puhunan sa negosyo. Dahil mamamu siya nakakahuron kay Maray, kaya po ano talaga, kaya dapat pagkahurunon. No, kasi siyempre dahil niya man ina-expect na gano'n, siyempre haluyan na pigtipunan niya bagayan, pinaghirapan tapos arog yan. Dahil tama na yan, pig-expect. Sa impormasyon kang Santo Domingo Fire Station, alas 3:08 kan maipaabot sa indang insidente. Tulos man ninda daining narespondihan, alas 3:26 kang makontrol ang kalayo. Makaliis ning 20 minutos, pigdeklara na ining fire out. Abuton 1.8 milyones pesos man ang pigkakarkulong danyos kang kasulo. Ang Marengani po, ang lugar ninda, may ang kataning na pinaka-immediate na kataning ninda sa may likod, medyo siguro mga may ano pa man po, may distansya pa man kidit. Kaya pag-responde po paano, ang nagresponde, ang ginibo tulos, susaro, naglaog sa duman sa pinaka may naaro. Das susaro ming deglade na hose para man po ito po protection kung halimbawa man na maka-apekto pa sa pagtaraning na ano po. Yun na po itong protection ng tulos. Taigwa man doon makikataning sa Aurora ni, ito pong protection ng tulos na dahil nabumalyo duman sa kalayo. Sa datos kang BFP, ininang ikasyam na kasulungon niya na taon sa sindang banwaan, asin primerong kasulungon niya na bulan. Kadaklan sa mga nagiging kausa, iyo ang napabayaan na pigluluto, o nakasinding kandila. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga produkto kang micro, small and medium enterprises sa reyon, pigbida sa selebrasyon kang National MSME Week. Pasyarantayan sa istorya ni Carmelo Balya. Maniba-ibang lokal na produkto ang pigtatampok ko niyan sa Sarong Convention Center sa siyudad ni Legazpi. Inikatakod sa selebrasyon kan 2023 Regional Productivity MSME Congress parte kan National MSME Week na pigsiselebrar niya na simana. May pili products, handicrafts, perfumes, asin iba pa. Saro sa mga nag-display nin sa diring produkto si Maricar kan siyudad ni Legazpi. Pili nat peanut butter no sugar an sa iyang pigbibida. Sabi niya, bilang kabale sa micro, small and medium-sized enterprises o MSME, dipisil magkaigwanin makusog na dilihensya. Alagad pigpapasalamat niya na yaon ng Department of Trade and Industry Bicol sa pagtabang asin pagsuporta sa inda. Competition, since peanut butter, di ba po, sabi nila, peanut butter is peanut butter lang yan. Pero ako po, proud ako kasi since 2016, nag-pandemic, talagang nakasurvive po. Yung challenge po sa akin, yung hindi ko sa peanut butter lang yan, hindi ko inaano na, hindi to basta-basta peanut butter po. Sigun sa pamayokon opisina, pigteripo ninda ang 300 na MSME sa bilog na reyon. Ngani makapaghiras sa mga ini, nin mga magkakanigong impormasyon na makakatabang ngani mapabaskog ang sa indang negosyo. Inisatabang naman kan sa indang mga pag-imbitaran na resource speakers. Continuing business consultancy services to our MSMEs, manpower development, skills upgrading. Apwera sa MSMEs, presente man sa pagtiripon asin sa uring aldaw kan selebrasyon ang mga representante kan DOLE, DENR, DAR asin DOST na nangako na mataunin suporta sa MSMEs sa Bicol. MSMEs to invest with is doon sa technology. Kasi we cannot do anything about it except to embrace the technology kasi nandiyan eh. Kung hindi natin i-embrace, mahuhuli tayo. And particularly now that the Philippines just recently signed the Regional Comprehensive Economic Partnership. Is an international free trade agreement among ASEAN and 5 big economies within Asia. May tema na aktibidad na upgrade, upskill and upsize MSMEs. Mientras tanto, 28 MSMEs naman sa Naga City ang pigbida man ang sa indang mga produkto na makukuha sa Sarong Mall kan syudad na madurar sundo sa Hulyo 16. Para sa mga baretang tatak Bicol,
Carmelo Balya. Duwang persona irido sa magkasuhay na diskwido sa Camarines Sur asin Camarines Norte. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Duwang persona irido sa magkasuway na aksidente sa Camarines Sur asin Camarines Norte. Detalye sa report ni May Arango. Sa videong ini mahihiling pa sa gilid tinampo ang nakatagilid na bus na ini dangan ng sarupang bihikulo na haros mawasak na. Alas 7 kasuudmang aga kan magkabanggaan kayan mga ini sa tinampong sakop Campurok 2, Barangay Bulala, Santa Elena, Camarines Norte. Sigun kay Police Captain Roberto Flores, officer in charge kan Santa Elena MPS, gikan Mercedes, pasiring kuta sa Manila ang kotse na pigmamaneho ni Bernie Tobeo, 42 anyos. Mantanggikan naman Manila ang bus asin pasiring kuta sa Banwaan kan Dait na pigmamaneho naman ni Arnulfo Guerrero Dayon, 47 anyos asin residente ka nasambit na Banwaan. Sa impormasyon, kamangyari ang aksidente, tiyempong may mga pag-ura na pigtutok do na naging kausa kang insidente. Darakan mahalas na dalan, da isubuot kuminagat ang preno kang kotse na naging rason sa pagkakabangga kaini sa bus. Napag-araman man na pigpurbarang pamangkot ang iwasan kang bus ang kotse, alagad sa rikas kan pangyayari, da inaini na ibitaran pa. May may kaso kasi siyempre reckless imprudence resulting to damage to property. Pero ang nangyari is nagkaroon na lang sila ng amicable settlement na pag-usapan na lang po nila kung ano yung mga dapat bayaran doon sa mga damages nila. Kaya hindi na po kakaroon ng pagpa-file ng kaso. Nag-internal agreement na lang sila. Nag-settlement na lang po sila. Sakay naman kang kotse ang esposa kan driver na si Edna Lintobeo, 45 anyos. Asin ang tulon nindang aki kung sa induwaan menor de edad pa na masiswerteng daiman na irido sa pangyayari. Mayo man na naitalang lugad na nalunad kan bus. Pinapaalalahanan po ng PNP Santa Elena o ng PNP po na konting dagdag ingat lang po ngayong mga panahon, lalo na ngayon na nag-start na po yung rainy season, para po maiwasan natin yung aberya at mas lalo pa yung kung magkaroon pa ng sakitan o may mapahamak pa sa mga biyahero.
Mientras tanto, pasado alas 11:48 ning pagkaugto kanakaaging Miyerkules, duwa man na persona ang lugadan matapos na maaksidente sa tinampong sakop kang Andaya Highway kan Barangay Bulawan Lupi, Camarines Sur. Sa impormasyon, gikan Batangas, pasiring kutang Ligao City ang magpinsan na sina Darrell Canoy, driver kan motorsiklo kan Masbate City asin ang backride kay ning si Benito Berba kan Ligao City. Dara subot kan labing pirot, nangiturog si Canoy sa biyahe rason kan pagkakabaga kan mga ini sa puon ning kahoy. Sa kusog kang pagkakabangga na wasa kang inutan kan motorsiklo, asin nagkausa sa pagkapilay kan backrider. Maswerte naman na minor injury sana ang sinapo kan driver. Alagad bago sinda mag-aarog kayo ito, ma'am, naigi-istorya niya duman sa pinsan niyang bantay na si Mr. Joel Berba kang taga-Amtik Ligao man na accordingly habang nagbabiyahe, convoy sinda kay itong pinsan dinindan. So, garon duwang motor sindang hali duman. Then, previously ma'am, somewhere area kang Quezon Province and early kaning Kamsur Province, si Guro Gallego yan o Ragay na. Natumba na po ining duwa, ining na-aksidente. So, na-slide na po sinda. Siguro sa puyat talaga. Sa presente pigtatratar pa ang backrider, mantang nakaluwas naman sa ospital ang kaibanan kay ning driver. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. CDD o Community Driven Development Bill, laom kang DSWD na maisalay na. Ano ang nakapalaman sa propwestong lay? Aramon sa report na ini. 7 taon na bilang volunteer member kang Kalai Seeds o Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery Social Services Program kang DSWD. Ang 37 anyos na si Jeneline Sanchez, miyembro kang Tribong Manide sa Barangay Gisikan, Labo, Camarines Norte si Jeneline. Sabi niya, saloy niya ng pagkakabali sa Kalai Seeds. Kadakol ng mga proyekto ang napagibok ang DSWD sa saindang barangay. Siring na sana kang spillway. Nangunyan ang naagihan na kan mga estudyanteng IP pasiring sa eskwelahan. Para po maisakatuparan at ma-implement po ang project dahil nakita po namin na malaki po ang kapakinabangan nito, hindi lang po sa aming mga katutubo kundi po sa buong mamamayan po ng Barangay Gisikan dahil po sa nararanasan naming hirap, lalong higit po doon sa mga nag-aaral mula elementary to high school po na mula pa po sa kabundukan is nakakaranas na po sila ng baha at naglalakad po sila ng mahaba. Siring ni Jeneline, volunteer member man kang Kalaisid si Richard Corillo, kan Barangay Plan sa San Fernando, Camarines Sur. Napagibuan naman sinda ning evacuation center sa paagi kang programa. Nangunyan ang nagagamit na kang sayang mga kabarangay sa oras ning kalamidad. Kumbaga, dakol na na-accommodate na mga, kumbaga din na-hadit kung igaman pong mga kalamidad na maabot na dahil igwa kami araming kampante kami sa igwang sarig tapos matibay, mahiwas, saka po ng kompletong kagamitan po kung mag-abot man po ang mga kalamidad o sakuna. Duwasa na sinda sa mga naimbitaran sa Ginibong Exchange Forum kang Kalaiseeds, kung sain pigbida ang mga proyekto kang programa. Presente man sa pagtiripon ang nagkapirang pamayok ang mga lokal na gobyerno. Siring na sana ni Alcalde Ronel Lim kang Gubat Sorsogon, na dakula man ang pasasalamat na napili sinda bilang benepisyaryo kang Kalaiseeds. Culturally, I discovered in my experience with the CDD, culturally, I don't know if this is true in the municipalities, yung consultative leadership as practiced by the CDD is sometimes viewed as weak leadership. May ganung pagtingin eh. Consultative leadership is weak leadership. Sigun sa ahensya, sarong community-driven program ang Kalaiseeds na may objetong aramon ang mga pangangaipok ang mga komunidad asin mag-ingkaminar ning inisyatibo kung saan katuwang sa proyekto ang mismong komunidad. Pigbubusol ngunyang kang ahensya na maisalay ang CDD o Community Driven Development Bill sa Kongreso na may objetong pakusugun pa ang mga siring na proyekto sa tabang kang maniba-ibang national government agencies asin local government units. Makakatulong talaga ito kasi marireach out nila yung talagang may hirap at malalayong barangay. Kasi ang Kalaiseeds, ang DSWD, nakakarating hanggang sa kasulok-sulukan ng mga barangay. May hirap na barangay
halos hindi na maabot ng mga serbisyo na gobyerno. Mientras tanto, sa datos kang DSWD, total na 2,852 ng proyekto ang napunduhan kang DSWD kalaisid sa reyong Bicol, kung saan nagagamit na inikan maabot sa 498,139 o 498,139 na komunidad sa reyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang mga katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!